welcome back. I am going into the last episode of Moonlight Chicken. I can see one here, but it's for part 4 of the episode, so I'm just gonna see if I can find part 1. Oh, they're all here. Okay. Alright, this is gonna be the last episode of Moonlight Chicken. This is what I'm manifesting, okay? This is what I'm predicting / manifesting. I'm predicting, because Jim gave up the lease for the diner, right? He ended the lease. I'm predicting the food truck picture that's been floating around. I feel like that's gonna be his future, his business, moving food on the go, no? I'm predicting Li Ming is going to America. From the preview, it kind of made it seem like Hart might be going with him. I don't know. And I'm manifesting so hard. Please. For the love of God. We want the bank scene for Alan and Kuiper. And I want anything, any crumb that might indicate that they would at some point go beyond just being like the bank dude and the client, right? If they look like they're never gonna speak to each other again, I'm gonna be devastated. That's where we're at, okay? So I'm manifesting just the tiniest crumbs of potentially an Alan Kuiper endgame. Okay, it can be an open ending. It doesn't have. They don't have to be together. I just need hope for the future. Okay, that's all I want. that's all I'm asking for. Tell me I've not been delusional this entire fucking time. And that's what we're doing. I'm going into it. I'm very stressed. It's been a long day at work. สถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม I'm nervous. ลุงตอนนี้ผมเคลียร์ตัวเองหมดแล้วนะ I don't want the series to end. There's no subtitles. ลุงยังไม่ไว้ใจผมหรอ อีกหน่อยเราก็จะจบม.6 แล้วเผื่อว่าอยากจะกลับไปอยู่ด้วยกัน Yeah, lady, that ain't gonna happen. สรุปมึง2คนเป็นอะไรกันแน่วะฮะลุงกับพี่เวิร์นเป็นไรผมก็เป็นอย่างนั้นแหละไอ้ลีมิง Li Ming did a decent job of standing up for himself last episode, no? I was proud of him. แต่ถ้าไม่มีคุณสักคนนะผมกับเขาคงไม่เลิกกันแบบนี้ครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ I want to miss Alan so much. I want to miss him so much. I'm not even part of the fandom for firstkhao. I just love Alan and Kuiper. Okay, there can't be too much stress, right? It's the last episode. We just gotta like fix things, resolve, tie up loose ends. I feel like. ได้แล้ว น่ากินว่ะ I still think of my school president when I see her, so I always smile when I see her. She's very cool. มึงโชคดีนะเจ้ที่ได้กินก่อนที่ร้านจะปิดไป คิดดีกับเรื่องร้านอ่ะเอาโฉนดมาคืนทำไมอ่ะ Yeah, what's the plan, Stan? What you ตัดสิน thinking? ใจชีวิตของมันเองเจ้ถ้ามันไม่อยากกลับไปก็ปล่อยไปเถอะ Okay, but you changed the subject. She was asking about the diner. What's your plans for the diner stuff? เราอยากเป็นผู้ใหญ่แบบที่เราเกลียดดีกว่านะส่วนเรื่องร้านเนี้ย Thank you. ผมหาวิธีเอาตัวรอดได้ลีมิงก็เหมือนกัน That sounds like his way of saying he doesn't have a plan yet, right? กูก็กดคิดมากเรื่องมันไม่ได้ That's okay. You're his parent. That's what parents do. เรื่องที่มันเป็นเกย์อะ เท่
เจ้ยอมรับน้องตัวเองได้ แต่ยอมรับลูกตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ มันยังไงวะเจ้ เฮ้ย ผมไม่เข้าใจ กูอะรับได้ กูก็แค่ห่วงมันในฐานะแม่ มันยังเด็ก โตไปคนจะรังเกียจหรือเปล่า แก่ไปมันจะมีใครดูแล ชายหญิงก็ไม่ได้แปลว่ารักกันแล้วเราทุกคู่ป่าวะเจ้ดูเจ้สิ อืม จริง ลีหมิงมันอาจจะมีความรักที่ดีกว่าเราสอง Oh, he คนก็ได้ definitely does. He definitely does. Has she met Hart? She should meet Hart. มันยังมีผมให้คำปรึกษาอยู่ ไม่ต้องห่วงนะเจ้ Hmm. He got real good at communication in the last 2 เลื episodes, อก no? อยู่กับมึงมากกว่าอยู่กับกู All he needed was a bit of closure about ก็แค่เรียนรู้ไป Beam. ด้วยกันนะ And he's so much more chill now. ต่อ Hmm. เจ้ หมดเลย Cute. I liked this show so much more than I thought I would. Oh man, remember me not wanting to watch it? I either watched the pilot or I watched the trailer, I don't remember, and I was like, yeah, no, it's gonna make me cry, I don't want to watch that. And then it turns out that every series makes me cry, so it's like, fuck it, might as well. No, that is not me saying I'm gonna watch Theory of Love. No. I don't want to cry that much. At a certain point, you can drown in your tears. After this, I don't think we see any of the main actors for a while, right? earthmix and firstkhao we probably won't see until Our Sky 2? 4th and บอก Gemini, ว่า it มาก็มานะ depends. ลุง ไม่ได้โกรธแม่อะไรเขาขนาดนั้น เอาหน้าตามใจแม่เขาหน่อย เดี๋ยวลุงมารับนะ เอ้าทำไมอ่ะ มึงจะได้ใช้เวลาอยู่กับแม่เขาบ้าง ลุงเห็นหน้ามึงทุกวันน่ะ เบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ย Cute. ไป ไง หิวกันยัง ไม่เลยเจ้ เจ้ไปกินกันเลยนะ เดี๋ยวผมไปทำธุระแถวนี้ต่อ อ้าว เดี๋ยวผมโทรหานะ She even looked a bit nervous there. It's like, wait, ไป you're ลูก just leaving? หิวไหมเอาไปอยากจะกินอะไรล่ะฮะ Cute. Incoming. Speaking of cute. ยืนหลอกกันเนี่ยแบบเนี้ยมีแฟนยังครับ ยังครับ You should work on that. It's episode 8. Cute. They always look good, no? When show me when they don't look good. ตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณครับ ค่ะ Are you guys apartment hunting together? Is this for one of you or both of you? เป็นไงลุง ทำเลที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมคิดว่าจะไกลกว่านี้สิ 10 นาทีจากห้างอ่ะ ถ้าเกิดวันไหนผมเหนื่อยเนี่ย Okay. ผมก็จะนอนนี่ แต่ถ้าวันไหนผมคิดถึงลุงเนี่ย ผมก็จะไปนอนบ้านลุง Oh, so you'll just sleep at his place all the time. นอนที่เนี่ย Understood. สบายกว่าตั้งเยอะ สบายแต่ไม่มีลุงอ่ะ ผมยอมทนปวดหลังดีกว่า He is a very romantic person, เออ though. ลุง ผมว่า Sweet. ผมจะใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบนี้แหละ เผื่อถ้าเกิดเบื่อเนี่ย จะได้เปลี่ยนง่ายๆหน่อยลุงว่าจะเปลี่ยนผนังเป็นสีอะไรดีอะสีดำหรือว่าสีน้ำเงินดีอะ สีเขียว สีเขียวเหรอน่าสนใจนะลุง That wasn't one of the งั้นถ้า options. เกิดลุงบอกว่าผนังเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย ผมว่าเราต้องเปลี่ยนโซฟาเลย
น่าจะต้องเป็นโซฟาหนังจะได้ดูเข้ากันรู้ว่าไง ก็แล้วแต่คุณสินี่บ้านของคุณนะ They're bordering on domestic, no. They're bordering on it. ลุง บ้านหลังแรกของผมอะผมก็อยากให้ลุงมีส่วนร่วมด้วย Proud of you. Yeah, he's too sweet. Wen is such a sweetheart. ผมเปลี่ยนใจละ ผมขอเรียกว่า บ้านของเราดีกว่า Hmm. I'm in my happy place. A Tale of a Thousand Stars was, I think, the third BL I ever watched, and it was the earthmix were the first couple that gave me like soulmate vibes from their characters, you know? ใครเขาใส่แบบนี้กัน It kind of stepped up what a BL could do for me. I don't know. แม่ว่ามันสวยดีออก เนี่ยใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปเรียนก็ได้ ใส่เตะบอลก็ได้ ใส่เตะบอลได้ไงแม่ ใส่เตะบอลมันก็ใส่เตะบอล ใส่เที่ยวมันก็ใส่เที่ยวดิ คนละเรื่องกันเลย ใส่คู่เดียวกันได้ไงหาอันอื่นดีกว่า นานๆจะได้ซื้อของให้สักที มันแพงซื้อมาทำไมเนี่ย สั่งในเว็บถูกกว่าอีกแม่ อ่ะ นี่ถุงเท้า แม่ว่ามันน่ารักดี ชอบไหม ชอบ Cute. ชอบก็พอแล้ว Now we're getting genuine smiles from Li Ming. We like to see it. Still got the photo in there. Cute. นี่แม่รูดบัตรซื้อมาให้ผมเหรอ แล้วโต้งเขาทำให้แม่ You gonna tell her about the America thing? เรื่องอาโต้งอ่ะ แม่รักเขาจริงใช่ปะ รักสิ ไม่รักจะแต่งงานกับเขาทำไม เอาแม่แต่งงานบ่อยๆ ไม่กลัวคนเขาว่าเอาอ่ะ คนจะนินทา แต่งไม่แต่งเขาก็นินทา แม่แคร์แต่แกเท่านั้นเลย
ำอะไรแล้วมีความสุขอะแม่ก็ทำเลย Cute. I'm sorry I called you a bad mum yesterday. You're not a bad mum. You're trying your best. She's just like everyone else in the show, right? She's not perfect. She's made mistakes, but she's trying her best. That's kind of what we're all doing in life. Mhm. แม่เก็บไว้นะ แค่อยากให้แม่เก็บไว้อะ We're fixing things now. We're slowly just tying up all the loose ends and fixing things. Cute. I am glad for them. ตั้งใจกรวดน้ำและก็รับพรกันยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังตาเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา I hate seeing him like this, man. It's like the light is gone from his ไก่ eyes. ปางอยากทำร้านไก่ต่อไหม ตอนเด็กๆผมโคตรเกลียดการเข้าร้านเลยลุง เคยคิดว่าถ้าโตขึ้นผมคงไม่ขายไก่ คงจะทำอย่างอื่นแทน เราอยากเลิกไหมเล่า ตอนเนี้ยไก่ป่ามีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วนะ ผมว่าจะทำต่อไปนี่แหละ ลุงว่ามันผิดปะ เรียนจบปริญญามาทั้งที สุดท้ายก็เป็นแค่พ่อค้าขายไก่เหมือนเดิม มึง กูไม่เห็นผิดเลย มึงอย่ามาดราม่า กูอยากให้ข้าวมันไก่เลย จริงๆ We love Ling. He's played quite a good bestie again, hasn't he? งั้นเดี๋ยวลุงไปเอารถมารับละกัน ขากลับจะได้เดินไม่ไกล ตามไปนะ Oh, I'm so glad he's got like a support system around him. He's got all his friends around him. เสียใจเรื่องเจ๊หงด้วยนะ ครับ ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่ตอนวันงานมาช่วยทุกวันเลย We're not going to see him happy before the end of the show, are we? If we don't get a time jump or something. เอาหน้ามึงอย่าบ่นเลย อย่าให้ผมรู้นะว่ารถใครอ่ะ มึงรู้เหรอว่ารถใคร ถ้าผมไม่รู้ไง คืนนี้ร้านพระจันทร์มันไก่เปิดเป็นคนสุดท้ายแล้วอะไปเลี้ยงส่งด้วยกันไหมครับ No, I don't want it. I have to say goodbye to the diner and to the series.
เป็นไรดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากฉลองกันด้วยนะครับ I think there was a little bit of acceptance there now. And just letting go. มีใครจะกินข้าวมันไก่สูตรกูปะโอ้ยสูตรเลอะเทอะได้เล้งเธอเชื่ออะไรมึงวะนี่อยู่เว้ยคืองี้เว้ยสูตรกูอ่ะมันต้องคลุกข้าวเรื่อยๆต้องคลุกไปอีกยิ่งมีน้ำจิ้มเยอะๆยิ่งน่าอร่อยมึง Dude, where is your girlfriend? มึงไม่เอาน้ำซุปลงไปราดเลยนะ We've not seen her since like episode 2. พูดอย่างนี้กับกูลองกูเป็นไงอร่อยดิบอกแล้วพี่เล็กกูเห็นมึงอวดสวัสดีทุกทีอะแต่ไม่เห็นมีใครชมสักคน มึงอยากลองหั่นไก่ดูป่ะ Cute. แล้วมึงไม่ลองชิมของกู Wholesome. Because they don't want to scare Heart away. Oh, we've got so much happiness going on right now. Almost everyone is in a really good place right now. We like to see it. It's a new slogan again, though. Anytime there's slogans on people's shirts, it's always something really peculiar. Cute.ดูปากกูนะ แฟน Cute. Let's do it. Yes. Looking a bit more sad. I can get through this episode without crying. I know I said that yesterday. I know. โออิชิกรีนทีทำจากใบชาเขียวแท้ที่มีคาเทชิน So, what's going on here? Are you moving in with your sister-in-law? แกรูปพวกเนี้ยให้เอาใส่ไว้ในกล่องไหนอ่ะ ทิ้งไว้เนี่ยแหละพี่เจี๊ยบไม่ต้องเอาไปหรอก เอางั้นเหรอ เอาไปก็ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนอ่ะ แล้วแต่ละกัน It's nice we got acceptance from Alan too, right? Both Kuiper and Alan both kind of moving on from their respective past loves. ช่วงแรกเนี่ยต้องระวังเรื่องทิ้งน้ำหนักตัวหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ชินค่ะ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ค่ะ เดี๋ยวผมดูเองครับ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ ครับ มากูช่วย เหวินมึงไม่ต้องประคองกูแล้วก็ได้ กูเดินเองได้แล้ว
แต่กูว่ากูเดินเองได้แล้วจริงๆ เชื่อกูดิ I'm proud of him. It's good. ครับป้าเป็นมหาลัยเหมือนบ้านเราเลยครับแค่เป็นเฉพาะสำหรับคนหูหนวกดีเนาะ คณะวิศวะที่ฮาร์ดอยากเรียนก็มีครับ เหรอCute. ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวค่อยคุยกับลุงดาบอีกที แล้วถ้าป้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่เลยครับ เย็นเนี้ยอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ จะได้ช่วยกันอธิบายด้วยไง อ๋อครับ Cute. Oh yeah. I'm proud of them. I'm proud of his parents. This is such a good character arc for all involved. Cute. Ow. I love how everyone is being so wholesome and happy, and yet all Alan had to do was be on screen for 20 seconds, and I nearly cried. Well, I did cry. เชิดสิงโต Bonkers. สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไม่ได้เจอนานเลยอ่ะขอยืมเล่นได้ไหมอ่ะ เอาดิ เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้มาเลยนะเราอ่ะ โอ้ลุงใช้งานหนักพี่ ว่างๆก็แวะมาบ้างสิ ได้มาเอาเลยไหม ลองดูทบทวนดูสิ มา 2 series I've seen these guys in now, and they've been sickeningly sweet in both of them. Like diabetes inducing sweetness. Cute.
I wonder if people had to vote if they preferred Tin Gun or Heart and Li Ming. Who they would pick. Who would win. ไม่เคย มึงอะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้มั้ง Cute. เฮ้ย ดูปากกูนะ แฟน แฟน Cute. Wholesome. I'm not a huge fan of like the cute shows that are like silly at the same time, but when it's just cute like that in like a serious way is very, very sweet. I love it so much. You're just having bubble tea with everyone this series, no? With Jim, with your mother, with Heart. เหนื่อยไหมลุง เหนื่อยสิ แต่ชินละ เมื่อก่อนเหนื่อยกว่านี้ยังผ่านมาได้เลย ถ้าผมมีงานทำ ผมจะเก็บตังค์มาคืนลุงทุกบาทเลย อะไรลุง เริ่มรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย แต่ไม่ได้เรียนแบบลุงแน่ๆ ลุงดีใจนะ ที่มึงรู้ตัวว่ามึงชอบอะไร แต่จำไว้อย่างว่ามึงไม่ได้ผิดอะไรเลย จากนี้ไปอ่ะ ชีวิตของมึง อาจจะไม่ได้ง่ายก็ได้ ไม่ต้องห่วงผมลุง ความรักอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นอ่ะ เรื่องไม่มีจะกินเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ Their communication game got so strong. So proud of them. ชีวิตมึงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ไม่หรอก Yeah, don't think so. อยู่กับลุงนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว Yeah, I want to stay at the diner. I'll come live at the diner. ขอบคุณนะลุง ทุกเรื่องเลย ขอบคุณมึงเหมือนกัน ขอบคุณเรื่องอะไร เรื่องที่เด็กอย่างมึงเนี่ยก็สอนให้กู โตขึ้นไปอีกได้ Mm-hmm. Oh, I'm so glad. I'm so glad they managed to bridge the kind of rift that they had going on between them. Because they obviously care about each other a lot. ผมรักลุงนะ No. Cute.
So wholesome. What's going on here? มือนี้เป็นมือที่ทำข้าวมันไก่มาเกือบ10 ปี บางทีผมก็อิจฉาไอ้ลิมิงมันนะ ที่มันรู้ตัวว่าความฝันมันคืออะไร แล้วลุงไม่อยากขายข้าวมันไก่แล้วหรอ ไอ้ลิมิงมันเคยถามผมว่านี่คือความฝันของผมจริงๆใช่ไหม พอคิดดูอีกทีผมนั้นตอบไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่าที่ผมทำอยู่ตอนนี้เป็นเพราะว่ารัก หรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่มีปัญญาทำอย่างอื่น งั้นก็คิดตอนนี้เลยดิลุง ลุงอยากทำอะไรอ่ะ พอรู้ตัวอีกทีชีวิตมันก็บอกแล้วว่าสายเกินไปที่จะมีความฝันซะแล้ว No, we don't roll like that in this house. Yeah. Out here chatting like he's 95. Come on now. ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าลุงอยากทำอะไรอ่ะ ลุงบอกผมได้เลยนะ ถ้าเกิดมันน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นนายทุนให้ลุงเอง ที่จริงผมก็มีทุนอีกก้อนหนึ่งนะ เอาจริงเหรอลุง อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่ใช่เหรอ เพราะว่ามันอยู่กับผมมานานนี่แหละ ผมเลยอยากขาย Everyone letting go of the past, moving on to new things. คุณช่วยถ่ายรูปผมกับรถให้หน่อยสิ นั่งเลยลุง ยิ้มแล้วรอนะลุง 1 2 3 1 2 3 มาลุง ถ่ายรูปด้วยหน่อยดิ กับรถหรือกับผม ทั้งคู่ได้ปะล่ะ Cute. 1 2 Makes me happy. งานเนี้ยกูว่าจะชวนมึงไปนะ ไปยองเลยเหรอ ก็โปรเจกต์แม่งไม่มีคนทำมึงทำได้เชื่อกูดิ How you introducing drama at this stage of the game? Excuse me. This is part 3 already. It's going too quickly. อร่อยฟินกินได้ทุกโมเมนต์ ตอนนี้ภาพรวมของโปรเจกต์ Food Court เนี่ยก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้วพี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ก็ให้คนเช่าเนี่ยเข้าไปตกแต่งได้เลยครับ 2 months later, we had a time jump. Kuiper might not be like an absolute wreck anymore. มึงนี่แม่งไม่เคยทำให้กูผิดหวังจริงขนาดไทม์ไลน์เกินมา2 วีคแล้วมึงยังดึงกลับมาได้เลย ขอบคุณโฟร์แมนเหรอพี่ อย่าลืมให้โบนัสเขานะพี่ เร่งแล้วผมเกรงใจเลยอะ นะเดี๋ยวกูจัดให้ Means the diner's already closed, พี่ right? แล้วไอ้โปรเจกต์มารีน่าวิลายองเนี่ยเอาไงดีวะพี่ So what's Jim doing now? เขาไม่เลื่อนจริงอ่ะไทม์ไลน์มันเดือดมากเลยนะ นายบอกว่าได้ก็ต้องได้ปะวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปซิกแซกไอ้ท่าไหนใบอนุญาตนะออกโคตรไวเลยมึงไอ้หวนงานเนี้ยกูว่าจะชวนมึงไปนะเงินเดือนบวก 30% นะเว้ยอย่างต่ำ ผมเนี่ยนะพี่ ไปยองเลยเหรอ ก็โปรเจกต์แม่งไม่มีคนท
มึงทำได้เชื่อกูดิ Don't look like he wanna. พี่แต่ไอ้เหวิร์นมันเพิ่งกู้ซื้อคอนโดมาใหม่เองนะ จะให้มันย้ายแล้วเหรอ I'm guessing it's pretty far then. ผมมีทางออกพี่ อะไรวะ เอาผมไปแทน It's just something about the way he said that. ขโมยเหวิร์นไป Wasn't very convincing, was อัน it? นี้มึงเอาใบโปรโมทตำแหน่งเนี่ยไปอ่าน Oh, ก่อน Gong, you're not the best bestie we've ever had. I'll tell you that right now. You're alright, but you ain't the best. ไม่ต้องพูด กูมีชุดเดียว Project manager? That's a hefty promotion, but well, that's relocation. You have to pick with the pros and cons. Mhm. ไม่เป็นไร ยังมีเวลา ไม่เป็นไร ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวกูเป็นซับไตเติ้ลให้มึงเอง Cute. Just give me a crumb. I just want a crumb. Just a crumb. Oh my god. Cute. น่าจะโอเคแล้วครับคุณไก่ปลา ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าทางสำนักงานใหญ่เขาขอเอกสารเพิ่มเติม Oh, I'm so happy. ไม่เป็นไรเลยครับ ยังไงก็ฝากคุณอลันจัดการต่อให้ด้วยนะครับ ได้เลยครับ ชื่นใจดีครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ คุณไก่ปลาครับ ครับ พอดีผมเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถืออะครับ He's as confused as I ขอ am. ลาคุณไก่ปลาไว้ได้ไหม What? เผื่อว่าทางสาขาใหญ่เขาขอเอกสารเพิ่มเติมมานะครับ คุณไก่ปลาจะได้ถ่ายรูปส่งมาให้ผมง่าย Wait. อ๋อ Wait. ได้เลยครับ Wait. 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 ๆ เป็น QR code นะครับ เป็น QR Wait. โอเคได้ No. ผมสแกน Alan Kuiper. ได้แล้วครับ โอเคครับ งั้นถ้าเรียบร้อยแล้วผมไปก่อนนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ Oh my god. ขอโทษครับ ผมลืมปากกา Oh my god. Oh my god. Oh my god. We got. Wait. Wait, I fell. Sorry. He added him like right away. Just wait. I'll cut it. I just wanna. Just give me again. I wanna go again. นี่ครับ มันต้องเซ็นเอกสารตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อ๋อ ได้ครับ อันนี้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ โอเคครับ There's no way. ตรงนี้นะครับ There's no way. I wasn't delusional. แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับ ครับ น่า
น่าจะโอเคแล้วครับคุณไก่ปลา ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าทางสำนักงานใหญ่เขาขอเอกสารเพิ่มเติมมาครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ยังไงก็ฝากคุณอลันจัดการต่อให้ด้วยนะครับ ได้เลยครับ ชื่นใจดีครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ คุณไก่ปลาครับ ครับ พอดีผมเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ ผมขอลาคุณไก่ปลาไว้ได้ไหมครับ เผื่อว่าทางสาขาใหญ่เขาขอเอกสารเพิ่มเติมมานะครับ คุณไก่ปลาจะได้ถ่ายรูปส่งมาให้ผมง่ายๆ อ๋อ ได้เลยครับ เป็น QR code นะครับ เป็น QR code ครับ โอเคได้ทึบ ผมสแกน ได้แล้วครับ โอเคครับ งั้นถ้าเรียบร้อยแล้วผมไปก่อนนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับขอโทษครับ ผมลืมปากกา ครับ ครับ Oh, it's too good. I'm good. I'm not. I'm not crying because I'm sad, and I'm not just crying because Alan Kuiper. Okay, I'm not. I just feel like I've been waiting for Alan to be happy for a really long time. It's like I fucking met him in episode 4 or the end of episode 3, but it was the end. It was basically in episode 4, right? Oh man, I just feel like I've been waiting for that moment for like half the show. Not just for like Alan Kuiper, but just Alan in general, you know, to see him smile like that. Oh man, I'm good. I'm not good at all. I don't know why I'm saying I'm good. I'm not. I wasn't expecting to get like that much and like for it to be like so obvious. Oh man, I'm good. Let's just keep going. I'll get distracted and then I'll chill out. นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ ลุง เอาคุณ เหนื่อยเปล่า โอเค He got his food truck. พี่ออเดอร์อะไรครับ He's selling different dishes. ด้านนี้เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ลุงคนเยอะป้าวันเนี้ย แล้วก็ใช้ได้เลยนะ ได้แล้วครับ เนื้ออกไม่หนาครับผม ขอข้าวมันไก่แบบหนังเอ็กซ์ต้าบาซูก้าที่หนึ่งครับ โอ้โห คุณลูกค้าครับ ถ้าจะสั่งขนาดเนี้ยแดกหนังไก่ทอดนะครับ ไม่ต้องแดกข้าวมันไก่หรอกครับ โอ้โห ทำไมตอนผมอยู่ไม่เห็นทำร้านได้เท่แบบนี้บ้างอะ เสือก Where is your ปากดีแล้วนะ แดกน้ำไหมครับ อ้อขอบคุณครับ ได้เลยแม่ ขอบคุณครับพี่เบิร์นดูคล่องขึ้นเยอะเลยเนี่ย ลุง แล้วนี่แบบยังมีคนมามองหลับที่ร้านอยู่ปะ Not since when? เนี่ยแล้วก็ได้กันอะไรเนี้ย มึงนี่ไอ้ มีปะ คนตีน เฮ้ยแต่มึงดูล่ำขึ้นนะเว้ย เอ้าแน่อยู่แล้วมึงกูทำงานสวนน้ำนะ แบกห่วงยางวิ่งไล่จับเด็กทั้งวันไม่บื้อขึ้นก็แปลกแล้ว นี่เว้ย เห็นอะไรเปล่าระวังแสบตานะมึง นี่ เดือนที่แล้วเว้ย กูได้พนักงานดีเด่น เขาได้ติดดาวให้กู มึงติดเองหรือเปล่า มึงโทรหาสำนักงานกูเลยไหม กูได้จากเขาจริงๆลูกค้าโหวตให้กู ไอ้เล้งกูรอเล่น อ่ะ แล้วไอ้เจสันลูกมึงอ่ะ ตอนนี้ให้แพลวออกจากงานมาดูอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันโตอีกหน่อยก็คงไปฝากเลี้ยงเอาไอ้ลุง ขอผ้ากันเปื้อนหน่อยดิ เอาไปทำอะไรวะ ผมจะขอข้าวกินฟรีจานหนึ่งอ่ะ โอ้ยเล้ง ลุงรีบทำมาเร็ว
จริงเหรอ เอาจริง ไป จะนั่ง โอ้เดี๋ยวนี้มีสั่ง ก็สวมผ้าใหญ่ที่สุดในร้านเนี่ย โอ้โห เฮ้ยพอดีเป๊ะ เฮ้ย มีอะไรวะลุง อะไรวะ อะไรวะไอ้เล้ง Coper did give it to him. เป็นไง เป็นไง เอามือมานี่ มือลุงอะมาโผล่มาเก็บ Oh, ตังค์ that's ซื้ the อทอง one คืนลุง that. ได้แล้วนะ Yeah, Jim gave him. อืม I thought it was เดี๋ยว Coper's เดือนหน้าผม necklace. ก็พาแพรไปปลูกข้าวไม้ข้อมือที่บ้านมันด้วย Proud of you. ขอบคุณนะลุง You're moving forward in life. ไอ้เล้ง ไม่เจอกันนานนี่ดูพูดจาเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยนะมึง เหลืองเดียวตีโป่งเอาลุงอย่าไปคิดมาก Character arcs. Character โอ้ progress. โหไม่เห็นเล้งอยู่ตรงนี้ซะแล้ว หยุดเลย แป๊บหนึ่งพี่ รออันนี้แหละเดี๋ยวเล้งจัดการเอง โอ้โห รถสุดยอดเลยว่ะลุง ทำงานมาตั้งนานแล้วอ่ะ ไม่เห็นในทองมั้าง ครับ เลย ผ อะ ม ได้ครับผม จะได้ทองเหรอผมมีให้ด้วยนะ จริงปะเนี่ย นี่ไง นี่ ตั้งบาทนี่ มีอีกบาทปะจะไปซื้อลูกอม โอ้โห คุณนี่โลภมากเลยนะ เอาไปเถอะเอากินข้าวเหรอ พอดีลูกค้านะมารับเอกสารแถวเนี้ย He needs a lot of documents, doesn't he? So many documents. There's no way they're canon. There's no way they're canon. The ghost ship is sailing. I asked for crumbs. They're giving me a whole fucking loaf of bread. เจ๊ เฮ้ย เจมส์มาซะดึกทำไมไม่โทรมาให้ไปรับป้า โหเจ๊ แค่นี้เองผมมาได้ทำอย่างกับผมไม่เคยมา She's gonna meet her. พี่ต้อง จ้า We're gonna meet Tom. Hi, Tom. สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า มากันเหนื่อยๆเข้ามากินข้าวกินปลากันก่อน มาเชิญครับ He seems perfectly pleasant. เจ๊พี่โต้งครับ นี่เหวินแฟนผมเอง Proud of you. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เห็นน้องสะพ้ายตัวจริงสักที โห เรียกแฟนเฉยๆแล้วกันพี่ Never say never. ครับ แม่คนนี้หา Oh, he's been working on being called boyfriend for so long. อาร์ตเนี่ย แม่กู นู่นน่ะ แฟน แม่ ครับ อาร์ตชื่ออาร์ต น้องแก้มคะ สวัสดีพี่ๆเขาหรือยังลูก แม่แจมสอนให้ทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ Cute. ไม่เห็นคลึ้เหมือนที่ถ่ายคลิปลงติ๊กต็อกเลยนะลูก Oh my goodness. ใส่ยังไม่กินนะครับ Bit young for TikTok, no? เชิญทานได้เลยครับมา กินกันเลยดีกว่ามา Avoid social media as long as you ข้าว can. เหนียวไหมลูกฝั่งนู้น โอ้ มาอ่ะ ขอบคุณครับชื่ออะไรนะ น่ากินทั้งนั้นเลย กินเผ็ดได้ไหมเนี่ยเรา กินได้ครับ ดูแลแฟนตักให้แฟนเร็ว แฟน แ
I'm very emotional right now. I'm sorry for not saying very much. I'm very, very happy. เพื่อนเราอ่ะเขาเรียนหนังสือหรือเปล่า Just very emotional. มันเรียนจบกศนอะแม่ ถ้าเทียบกันก็เท่ากับม .6 อ่ะ ตอนนี้นะมันกำลังรอเรียนต่อมหาลัยคนหูหนวกที่อเมริกา เฮ้ย เก่งอะดิ เนี่ย And ผมว่าจะไปด้วยอ่ะ อเมริกานะ ก็เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอ่ะ remember what Jim said, it's his life. He can make his own decisions. เพื่อนมันด้วยอ่ะ He's 18, you gotta let him go. แล้วมันใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ100,000อ่ะแม่ Sounds แต่ว่าตอนนี้ก็ expensive. พอเก็บตังค์ได้นิดหน่อยอ่ะ ลุงจิมขายรถแล้วก็ให้ยืมมา30,000อ่ะ แล้วผมว่าก็จะไปทำงานสวนน้ำเพิ่มกับพี่ซาเล้งอ่ะ อุ้ยตรงนั้นเงินดีมากเลยนะแม่ ที่อเมริกาฝรั่งอ่ะมันให้ติปโคตรเยอะอ่ะ ให้ที1,000-2,000เลยนะแม่ ผมว่าทำงานไปเก็บตังค์ก็ได้คืนแล้ว100,000อ่ะ นี่ไอ้ฮาร์ดมันไปเป็นเพื่อนด้วยไม่เหงาเลยนะแม่ I'm proud of you, Li Ming. He's speaking up for what he wants to do. He's making the decision himself. He's relaying it in a calm and mature manner so people listen to him as well. It's good, no? She knows. She knows. I know she ฮาร์ด knows. เนี่ยแฟนใช่ไหม Cute. ทำไมอ่ะ ลำบากไหมอะ ที่มันหูหนวกอะนะ เอาจริงนะแม่ ผมไม่มีปัญหาเลยกับการที่มันหูหนวกอะมันก็เข้าใจอะไรทุกอย่างเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละ แล้วไปเรียนภาษามือหมอ ใช้คล่องเชีย ก็เพิ่งเริ่มเรียนอะแม่ ใช้ไปอะผิดถูกๆอะส่วนมากจะเขียนคุยกันมากกว่า มันไม่มีอะไรยากไปหรอกแม่ She got the engagement ring on. You see that? Everyone moving forward. I like to see it. ผมโคตรชอบเวลาอยู่กับมันเลยอะ แม่คะ อะไรคะลูก อะไรคะ พี่อาแขะส้มให้หนูด้วย โอ้ยดีจังเลยเนาะ ขอบคุณนะลูก เฮ้ย ภาษามือ ขอบคุณทำยังไงอะ อ๋อ ขอบคุณแปลว่าอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ Cute. แม่บอกว่าขอบคุณ มันก็ขอบคุณเหมือนกัน เอ้า ดึกแล้ว ไปนอน ไปนอนนะลูกนะ ไปน่ารักไหมครับเดี๋ยวนี้มึงพูดชื่อตัวเองชัดมากเลยนะ เสียงมึงเพราะมาก กู
He's so sweet. He is so sweet.อิง มึงพูดชื่อกูเหรอชื่อกูเหรอเหรอพูดอีกทีได้ป่ะอีกทีเออน่ารัก Yeah, you're both cute. You're both so cute. Mm. Mm. Pretty. I'm sorry if I'm shaking the camera. I've been like jittering non-stop. Very emotional episode. I can't think about Alan right now. I can't. I want to cry every time I do. รอบนี้คงไม่ต้องย้ายอีกแล้วเนาะ ขอบใจมึงมากนะลำพังกูคนเดียวอะเลี้ยงไอ้หลีหมิงไม่รอดหรอก ผมก็ได้เรียนรู้ความเป็นผู้ใหญ่จากมันเหมือนกันเจ้ จัดการเรื่องเรียนให้มันด้วย เจ้ เอาที่ดินไปค้ำไว้ก่อนเดี๋ยวกูผ่อนให้เอง ไม่เอาหรอกเจ้ เดี๋ยวพี่โต้จะมองไม่ดีเอา กูคุยกับพี่โต้งแล้ว ให้กูได้ทำหน้าที่แม่บ้าง ชดเชยกับที่กูไม่ค่อยได้ทำอะไรให้มันเลย I'm glad she talked to Tong about it first. If you think about like Cutie Pie, where huge financial decisions were made without the other person knowing. It was sweet that she talked it over with him. It was good to know. ลุงอาโต้ชวนกินเบียร์กินด้วยกันเป้า มาช้าเบียร์หมดอย่าบ่นนะ โอ้โหพี่เหวิน กูว่ามันเมา กิน แล้ว หมดเป็น2 กระป๋องแล้วเนี่ยพี่เหวินน่ะ You have to give Jim appreciation too. Raising your sibling's child is such a massive commitment. Like raising anyone's child. Raising any child is a huge commitment. To do that for his sister is really, really good of him. Certificate I will send you later Okay, when approximately will be? next month Next month. Okay, perfect. If the application will get any progress, I will inform you as soon as possible, right? And please feel free to ask me about anything, anytime, okay? So can you please to sign application? เซ็นชื่อลุง ชื่อลุงนะ Li Ming's English has drastically improved too, from what his grades were earlier in the show. Everyone's doing so well. Oh, ขอบคุณนะลุง I can't deal with anything else, man. I'm done. แม่นุ่นก็ I'm ขอบคุณทั้ง so คู่นั่นแหละ done. ลีมิงโทรหาแม่เขาหน่อยป่ะ God, normally when one of the characters in a pairing goes abroad for a couple of years, they're like, you have to wait for me. It's so nice that they're going together.
ยวผมจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนลุงให้ครบเลยไม่เป็นไร Cute. We have Moonlight and we have chicken. Alan looks so much better though. Alan. You guys look like you haven't seen each other for the last 2 months. มากินข้าวเหรอ พอดีลูกค้านะมารับเอกสารแถวเนี้ย ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีเวลาไปเข้าแบงค์เลยอะ ไม่เป็นไรครับ พอดีผมมีธุระแถวนี้พอดีครับ อ๋อครับ แล้วนี่รู้จักกันด้วยเหรอครับ นี่เหวินครับ เพื่อนผมเองครับ No, I'm so proud of you, man. You've no idea. กินข้าวด้วยกันก่อนสิครับ กินด้วยกันก่อนดีครับ จะได้นั่งคุยเอกสารด้วย งั้น ผมขอข้าวมันไก่มีเลือดจานหนึ่งครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับเตรียมเอกสารครบแล้วใช่ไหมครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ฝากรบกวนฝาก ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ I can't believe it, man. หนุ่มแบงค์เลยเหรอวะซ้ำเดี๋ยวพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครบวันนี้แถมฟรีบัตรเครดิตปะ ครบพ่อเล้ง แหมมึงเขิน กูให้เขามาเซ็นเอกสารเฉย เขินแล้วปากไอ้เล่น Documents. ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขากลับมา You just always play matchmaker wherever I see you. ๆโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้แล้วครับ พี่เหวินมาดีพี่ คุณ ลุง ข้าวมันไก่2 จาน ไม่เอาเครื่องใน โอเคเลย ได้เลยลีมิง พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดสุขในหัวใจหรือมี ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ค่ำคืนนี้ไม่ว่ารักจะคืนย้อนมาอยู่ในสายตา ขอบคุณนะ ห่างแสนไกล It's the most character growth I've seen like for so long, no? ขอบคุณครับพี่เหวิน He's had such good character growth. Cute. ผมเลือกจะขายข้าวมันไก่ ก็เพราะว่าข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอาหารที่เรียบง่าย ประกอบไปด้วย 4 อย่าง ข้าว ไข่ ซุป แล้วก็น้ำจิ้ม แต่ถึงแม้จะมีแค่ 4 อย่างนะ แต่คำนิยามของคำว่าอร่อยของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบกินหนัง บางคนชอบสะโพก บางคนไม่กินน้ำจิ้มเลย บางคนก็ชอบซุปร้อนๆมันเลยเป็นความพิเศษของเมนูที่จะแสนธรรมดาเนี่ย ผมนั่งดูคนกินข้าวมันไก่ทุกวัน แต่ละคนมีความสุขในข้าวมันไก่ ในแบบที่ตัวเองเลือกเอง ยังรอ ผ
นี่ไงลุง ผมบอกแล้วไงว่ามันอยู่ที่เครื่องแผ่นไม่ได้เสีย Are they finally gonna watch the movie? ผมเชื่อเลยว่าคุณไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย แล้วไม่ดีอ่ะลุง ถ้าเกิดผมยอมแพ้ได้ง่ายๆ เราจะมีวันนี้เหรอ มาลุง มาดูหนังเรื่องโปรดของลุงดีกว่า Cute.ลุงไหนลุงบอกว่าพระเอกคู่กับคู่มั่นไง ก็ใช่ไงผมบอกว่าพระเอกแต่งงานกับคู่มั่น แต่ไม่ได้บอกว่าพระเอกไม่ได้คู่กับนางเอกซะหน่อย ถ้าเราตอนจบไม่สนุกอะสิ ลีลาเยอะนะลุงอ่ะ แล้วทีเนี้ยรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมอ่ะผมถึงรักหนังเรื่องนี้ ความรักที่ใช่อ่ะ ต้องใช่ทั้งคน ต้องใช่ทั้งเวลา เวลาเที่ยงคืน ที่ร้านข้าวมันไก่ ลุงนอนตักหน่อยดิ ลุงโรแมนติกขึ้นนะ When are earthmix not romantic? อีชิคเก้นทุกวันน่ะ ไม่เบื่อบ้างเหรอลุง ไม่เบื่อหรอก แล้วคุณล่ะ เบื่อหรือเปล่า ลุงหมายถึงอะไรอ่ะ ชิคเก้นหรือว่าอันเคิล ถ้าลุงหมายถึงชิคเก้นนะ ก็ยอมรับว่ามีเบื่อบ้าง แต่ว่าอันเคิลอ่ะ ผมไม่เคยเบื่อเลยอะ แต่อนาคตคุณอาจจะเบื่อก็ได้ ไม่หรอกลุง ผมไม่มีวันเบื่ออันเคิลหรอก ผมเบื่อจะเที่ยวสวนสนุกแล้วว่า ผมอาจจะแก่แล้วมั้ง อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆมากกว่า
หวนพระจันทร์มันไก่ชั่วคราว แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นลูกจ้างประจำมาลุงอยากเป็นแค่ลูกจ้างเหรอ แล้วจะให้เป็นไร แฟนพ่อค้าไง ว่าไงลุงยินไม่ค่อยชัดเลยอะชัดพอยัง I think he got the message. Promotion achieved. Wednesday's behind too. Oh. So good, so perfect. Best ending, best episode. Alright, I think I'm good. I just took like 10 minutes or so to just vent. Again, it was another one of those episodes where like emotional moments in like a good way, not just like a bad way or anything, but emotional moments were like piling up one by one, and I was like trying to keep it together. I obviously failed in a lot of moments, but I was like mostly trying to keep it together just so that I can like, I just wanted to get to the end credits so I knew that I could just cut it and you didn't have to see me like crying anymore. So I just took like 10 minutes to like chill out and get it out of my system a little bit. I don't know if we're there yet, but I just liked this a whole bunch more than I thought I would. I had a lot of things that I wanted for them to like wrap it up for this last episode, and I feel like I got everything I wanted and more. That it was so much better than I thought it was gonna be. And obviously I went into this series like I didn't even want to watch it to begin with, right? And then I was like, well, I'll give it a try and see how I go. So to go into a series like that, like I'm not even really too excited about it, right? I was fairly excited to see like earthmix again and stuff like that, but I wasn't like, it wasn't like Between Us, right? I wasn't like waiting for the day or anything like that. To end up loving it as much as I did, and to get as attached to the characters as I did, I just wasn't expecting it. So I'll talk about the episode real quick and then I'll do the review. The episode was perfect. It's the first time I've legitimately been happy for there to be a time jump. 2 months is reasonable. It's not like 2 years or anything like that. And we had a reason for it, right? So many good things came from that time jump. We had the baby being born for Leng. We had Kuiper having time to grieve so that we didn't end the show with him still looking like he has nothing left to live for. We had time for Alan to move on and live by himself for a while and move out of the old apartment and get like his shit together. We had time for Jim to decide what to do with the diner, get that all sold, get all of
transactional stuff that wouldn't be good for a series, get all of the behind the scenes stuff out of the way so that we can just transition to him having the food van. All in all, I think the time jump was one of the best time jumps that we've ever seen in terms of why it was used. I'm really glad that Hart and Lee Min go to America together. I think that's sweet. Again, normally with stuff like that, one of them goes and they tell the other one to wait for them. I love to see some of the tropes that like I really don't like being used in a way that makes sense, and a way that is heartwarming rather than heart-wrenching. I think that's really good. And he patched things up with his mother, and it was just all good. No, everything, it was so good. Jim and Wen were the best. They got real fucking domestic. Wen turned down a job offer because he's built a life here with Jim. Man, every time I want to talk about Alan, I cry. I had a lot of hopes for what I wanted for him. Mostly I just wanted to see him happy and smile. Oh man, I'm gonna have to cut like every 2 seconds. Because every time I say anything, I just cry. And he's been through so much of this series that it was honestly getting to a point where I didn't know if he was gonna get to where I wanted him to be by the end of the show. And he did. He got there, and he had the most amazing character growth. And I think one of the things about liking a character and sticking with a character from the beginning, if they're maybe not in the greatest place and they do make bad decisions, is that they get the biggest character growth because they've got the most distance to travel to get to a good place. There's been a lot of hate for Alan, which is obviously difficult because he's obviously my favourite character. I understand him really well. Obviously, it's not a huge deal whether people don't like him or not because he is a fictional character at the end of the day, so it's whatever. But when you have something, or you know, some character that means a lot to you, for people to not understand them and to dislike them, it can be very difficult. Like, I've been defending him from the very beginning, and I felt like one of the only people who really understood his character and liked his character, and it had nothing to do with the actor playing him. I think, you know, a lot of... And there's nothing wrong with being an Alan defender because you like First, okay? There's nothing wrong with that. Honestly, we need more Alan defenders. We need more people to like and understand him. And it's been so nice to see people start to understand him more and like his character as he's gone on. But I did feel like one of the only people that just genuinely understood his character, and it wouldn't have mattered who had played him, just Alan as a character, what he was going through. I got it. I felt his pain, and I felt pain for him, and I just wanted to see him grow and heal and start to move on and get to like a good place. So to actually get that, it's so good, you know. Like I feel like I've just been through it with him. I really have. And like I said, it's so good to see so many people support him now and understand his character more. This episode was perfect for him. Like, it was everything I wanted and more. And that's before you even bring Kuiper into it. We did get some Alan Kuiper canon moments, actual canon moments, not crumbs, not hints, actual canon moments. They are gonna have a future together, goddammit. The canon says so. It's so sweet, the way they were flirting together in the bank. The way Alan did not hesitate to get that man's chat ID and then like text him straight away. Man hadn't even left the building. It was so cute. And I love seeing him smile, I really do. It's so good. So good. Anyway, that's the episode. It was perfect. So I'm gonna write the review. Hopefully by the time I come back I will be a bit more composed. Okay.
Alright, I am back. I finished the review. It took me like 20 minutes or so, so I'm chill. I'm okay. I'm a bit, but I'm okay. So I did the review. I'll put it up on the screen right now. I don't know what it is. I feel like earthmix shows, for some reason, right now at least, they seem to have a pattern of getting the shiny lines. No, I've only watched this and A Tale of a Thousand Stars, and they've both kind of given off that same vibe of being like so overly romantic and beautiful and so well put together. I don't know what it is. It had to be shiny lines. I think I decided after yesterday's episode that it was at least going to get 3 stars. But obviously the last episode was very important in deciding like the final review was going to be for it. So I tried to withhold my judgment. I don't know. And I know that I just gave My School President 3 stars, and there's probably a lot of people that preferred that to this. Just don't hate on me for rating this higher than My School President. They're both amazing, but for me, this blew me away. And again, it's that idea of like, do I feel like it really kind of touched my heart and soul a little bit, you know? And this definitely did. So shiny lines. Did I cry? Yes, but it was worth it. It was so worth it. Favorite characters? I'm kidding. I'm kidding. Don't relax. I'm only partially kidding, but I am kidding. This is the favorite character list. It has all 6 of the main people in it. Obviously characters like Lang were great. The parents were great, like Kuiper's mother was great, things like that. But I don't know. And I was going to be strict and pick like 3, but I can't. They're all so wonderful. But I did manage to mostly put them in order. Alan was obviously my favorite, my absolute, my baby. I want to hug him. I love him so much. Kuiper, right up there too. He gets a heart as well. I love him. Needed all the hugs in the world. Wen, very, very close up there too. I loved Wen as a character. He was great. We've got Jim, Li Ming and Heart on there as well. I couldn't leave them off of it. I loved all the characters for different reasons, but I loved all of them, and I couldn't leave them off there. Things I struggled with. I wanted to leave it blank, I really did. It's difficult to explain, but like, for example, the first thing on here, the financial struggles stressed me out because, as I've mentioned before, I'm a very financially minded person and I stress about money because of my upbringing and kind of the troubles that we had growing up with my family. So all of that kind of hit quite close to home and I was stressing about it. But by putting it in the things I struggled with list, that doesn't mean that I think it shouldn't be in the show, right? It was such a huge, important part of the show. And normally this list, I put in things that like, I really didn't want to happen in the show kind of thing, like time jumps and stuff like that, like certain tropes. So I was really tempted to leave it blank because I wouldn't change a thing about this show. I cannot think of a single change I would make to this show. So in that sense, the list should stay blank. But all I did was put in a couple of things that like emotionally stressed me out. One of which was the financial difficulties and how that was always kind of in the background behind every character. At the same time, there's a certain beauty to it as well. The fact that someone like Kuiper, who wears a gold chain around their neck, who gets a hefty inheritance from his mother, who is basically set for life, can be such good close friends with people who are struggling financially, like Jim, and there isn't this like horrific jealousy causing a rift because of money and stuff like that. There's something quite beautiful about the fact that although money is such a huge part of the show and it's such a huge worry for some people, that it doesn't cause any issues between the characters, right? And Khaotung and First Crying are the real final bosses. Jesus. I struggle when they cry.
They're really good cries. I had the same thing with the eclipse, Matt. I can't do it. I can't be dealing with it. Things I liked about it. I liked that the characters were my age. They were adults. I am 32. I don't mind watching these cute, fluffy, wholesome high school BLs and stuff. They're very sweet, they're very wholesome, but in terms of how I relate to the characters, I don't really relate anymore. You know, when you're dealing with kind of like 16, 17, 18-year-olds who the biggest kind of plot conflict in the show is, are the parents going to freak out? That is very sweet, but I've really kind of discovered that these shows that focus around older characters who are working, who have kind of other exterior issues going on and pressures in life, I really relate to them a lot more. And I really liked it. I want more shows about people who are like 25 plus at least, you know? Like get these working adults in love. Let's go. I really enjoyed that. And again, I like the show focusing on real world issues. They did talk about abortion. They talked about, or they kind of alluded to the fact that people who are gay and who are in a country like Thailand where gay marriage is not legal yet can get completely screwed over by the very fact that they're not married, right? When Beam died and his parents came along, Jim explained, like, this is my diner. These are the earnings from my diner. This has got my money. It's a joint account. It's in Beam's name, yeah. But, like, this is our life that we built together. And just because they weren't married and the stuff was in Beam's name, Jim got nothing. Jim was denied any right to his own earnings. It's not even the fact, like, it's stuff that Beam would have left to him that was Beam's. This was his own earnings that he was denied access to because he built a life with this person the same way any other couple would. But because they didn't have like all of the government shit sorted and all the paperwork and that says that they're married, everything could just be taken away. The fact that they could kind of highlight that in this show, I think, is really, really important. These are all kind of linked. The fact that it's a serious show and any humour was used well. So I'm watching Fish Upon the Sky at the moment, and one thing it is kind of teaching me is kind of what I like and don't like. And one thing I don't like is kind of over-the-top silly humour. Sound effects, kind of all that kind of stuff. You guys know what I'm talking about with these shows. Those kind of shows aren't really my cup of tea. So when I do like stuff like that, it has to be done well and not just over the top, kind of trying to get laughs. I like shows like this where it's mostly serious and then there is like the odd really funny line in it, but it's kind of done really well, right? Like a great example is showing Jim and Wen's kind of generational gap when they were talking about how a lot of people still aren't okay with the LGBT community, and Wen was like, we just have to wait for these conservative dinosaurs to die. Stuff like that. That was so funny to me, and the way that they just kind of, I don't know, it wasn't like drawn attention to with sound effects and over exaggeration, right? It was just a funny piece of dialogue. It was just Wen being a fucking smart ass. I love it. And I love it when humor is done well like that, where it doesn't take away necessarily the genuineness and the seriousness of the show. Big fucking letters, no? Alan Kuiper, hello. What the fuck? I thought I was hedging my bets on a ghost ship that was never gonna sail. I thought I was gonna have my heart broken again. I went from like no side couples ever because I never want to get my heart broken to these characters have never met and they possibly never will, but I need them to be together. I picked up straight away in episode 4 that the two characters were kind of made for each other. Kuiper is a very devoted, loving individual. Alan was someone who was not getting the love and devotion that he wanted. It was very kind of, they were like two jigsaw pieces, right? And you could just tell that they would slot together really, really well.
And again, I'm not really part of the firstkhao fandom. I think a lot of people, if it wasn't them, they maybe wouldn't like the characters as much. I feel like I would. I think that they're just genuinely meant to be together. If you just forget that they're played by these two people and just think of their characters, they're just meant to slot together so nicely. They fit well together in a way that I think Wen and Alan potentially never did. I prayed for any indication that they could become a canon thing, you know? Like, again, in this case, I don't mind the open ending, because it's only been 2 months and I want to keep it as a realistic progression. I just wanted an indication in the canon that they could be a thing. And not only did they indicate it, they fucking went for it. No, they are gonna be a thing. They were straight up flirting. It's so fucking adorable. I loved all of their scenes in this episode. That fucking bank scene, I swear, I don't know if I'm ever gonna be able to watch that without either smiling or crying or both. To see Alan genuinely just light up and smile looking at this person, you know that he's kind of moved on. You know that he's interested in Copa and thinks he's kind of cute. He gets an excuse to get his chat ID. He's just absolutely glowing. His eyes are sparkling. He's so happy. Copa is so sweet as well. And then when he walks out and you see him be all like, yeah, woo, nice. It's great. They were both so happy in that scene. I just can't even. It's so good. Right, and I can't linger on them because I'll get emotional. I like that the ending subverts expectations. There's something quite bittersweet about the fact that they don't save the diner and just carry on as they were. Every character, and I'm pretty sure every character, ended up kind of saying goodbye to something and accepting something new in their life or moving forward in some way. The idea of like saving the diner and what you would consider the typical happy ending, it would have kept Jim in the same place. It would have been very stagnant. I don't necessarily think it's a bad thing that he closed the diner, and I like that, again, that it's not the ending that I necessarily would have expected. So now we're on to more specific scenes. I can't remember all of them and I didn't want to go through everything because I was very emotional. So Li Ming using sign language, and this is kind of when he first starts using it, and taking heart to the deaf community centre. I was so proud of him. And it was a great showcase of the fact that Li Ming is very mature, and was able to make kind of good decisions. I liked the flashbacks for Wen Alan and Jim Beam. When you see the start of Wen and Alan's relationship and you realise how happy they used to be. And I think it also kind of is the start of understanding Alan a little bit better for a lot of people who didn't understand him yet. It was quite sad to see their flashbacks because, again, you start to see the deterioration of their relationship. But I think it was really great to see that side of Alan. And again, me knowing that that's what he could have, that's what happiness is for him. That's him smiling, and just being himself. At that point, I was like, this is what I need for him again. I need him to smile. I need him to kind of just glow and sparkle and be himself. And then with Jim and Beam, again, bittersweet, right? They had their difficult moments in their flashback. But just like with Wen and Alan, it gives you a chance to understand Jim a bit better, where he's coming from. He wasn't just cheated on, you know, he lost Beam after an argument. He never really got closure from what happened with their relationship. So again, it helps you understand him a little bit better. I really liked those flashbacks. It gave us a lot of information about kind of the emotional baggage that the characters have, where all of that is coming from. I liked the relationship between Wen and Li Ming, their support system. Wen was kind of Li Ming's biggest advocate for a while. He was one of the only people that listened to him. I liked the character growth of Hart's parents. None of us really liked them, did we?
That again, it's a case of giving people a chance to grow, and they did. They really did. They really made an effort. We like to see it, and I like to see parents listening to the decisions of their kids. Potentially, one of my favorite moments in the show, except the Alan Kuiper moments. Well, I don't know. This is up there. Alan tells Wen that he can walk alone at the beginning of this episode when they're in the hospital. The metaphor in that scene was so strong, even with their body language, the way that Wen kept trying to like support him, and Alan just nope, took his hand and just like, no, I'm okay. I can walk by myself now. And you just know that he's gonna be okay. Not that just he's gonna be okay, but that he is okay. He's doing okay. He can deal with what's going on now. He's accepted it. That was literally his scene of saying, I've accepted this, that it's fine, we're good. To know that he can walk alone and that he's going to, and it's obviously not just about his physical therapy and his leg, he's talking about his life, without, like, spending his life without Wen. I just, it was so beautiful. And I was so proud of him. We're moving on quickly before. Yeah, oh gosh. I'm telling you, Khan in the Eclipse made me the exact same way. There's something, I cry a lot, don't get me wrong. These shows I've cried more in the last year than I have potentially my entire life combined. But there's something about when I'm really proud of a character. It just makes me so emotional. All Alan Kuiper moments, TBH. We had last episode, we had this episode. Anytime they were on screen at the same time. Mwah, mwah, mwah. It was beautiful. It was everything. They gave me so much more than I thought I would get. I never would have thought that they would just go like straight for it with Alan flirting with Kuiper. I think it was perfect. And it's very obvious that this is a canon thing. Alan Kuiper got their endgame. Very, very happy about it. Last thing on the list is basically all of episode 8, because this was my favourite episode by far. Yesterday, 7 was my favourite episode because of our Alan Kuiper meeting and my hope being restored. And in general, just starting to see a little bit of him moving on. But this episode was everything. It was perfect for so many of the characters. I'm really sad that the series is ending, but I love the way they tied it up. I love the way it went. And the thing is, with these 8-episode series, is they're quick to rewatch, so I can just go back to it anytime and revisit it. I feel emotionally exhausted. Oh my goodness. And then, as always, I've got the watch date on there. It started on the 8th of February. It finished today on the 2nd of March. We've got the picture from my drama list. And then we've got the summary from my drama list as well. I'm still continuing with Fish Upon the Sky when I am able to. We have Bed Friend on a Saturday. And tomorrow is the first episode of A Boss and a Babe, I do believe. All right, let me know what you thought in the comments down below. I loved it. I really, really loved it. All right, that is it from me for now. Bye.